Number 1. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras po sa DCGB, alas 8:37 na. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Uni na ang programang matutok sa pagpapabaskog kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong onra sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapaki-pakinabang, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Nagtatabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na na panahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. AKB, ako Bicol, yaon lang permi. Ibang tabang sa turismo, asin pag-asenso. Kamusta? Kamusta? Kaikwang trabaho, Kamusta mga kababayang Bicolano? mga parao, matios na pamilya. Sain man sa mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, Saan kaakian? Pilipinas, abroad. Yan ang ako Bicol. Inigaran sa indong amigo sa radyo, Al Armario. Magseserbi pa, Reporting for duty po, digdi sa DCGB Legazpi, magurog makita. Uragon Bicol Program. Narabangan ako Bicol sa Siyempre, hatod yan sa Indokan, ako Bicol Party List. parang pinipili. Sa pamayon ni Congressman Attorney May nagtitios. Alfredo Pido Garbin Jr. Yan ang AKB. Yaon man si Congressman Attorney John Almario Chan. Kita ika ako Bicol. Siyempre, ang mga may higos na staff kanako Bicol, Ako Bicol lang sa puso ko. may mga kanya-kanyang trabaho yan. And siyempre, yaan man ang partner na digdi, si Ate Sally Luces, taon-taon. Nagtatabang na Igalata si Ate Sally sa tuyang partner. sinda kita ika ako Bicol. Digdi po sa DCGB, siyempre, hook up man. Yan ako Bicol. Ang nagkapirang mga radio stations digdi sa Bicol Region. Yan ang inspirasyon sa pagsa. Siringkan OKFM dyan sa Sorsogon. Yan ang AKB. Kamusta po kamo dyan sa Sorsogon? Ibang tabang sa turismo, asin Lalo digdi sa bandang Castilla, Donsol, Pilar. trabaho, kadakol na Nakulong pala ng mga parantabay taman dyan. Kumusta po kamo mga kababayang Bicolanong taga Sorsogon? kakobinesan, kaakian ako Bicol. Okay, FM Sorsogon, yaon dyan si Bicol, Rex Bulima. taan boses kan, Aring Rex, magseserbi kamusta ka na? pati. Ang And iba pa pong mga pag-iriba dyan. Bicol hanggat yaon, magurog makita. Dyan man sa OKFM sa Daet Camarines Norte. Magpusok niya number one, mayaman nagtitios. Ang iba pa mga pag-iriba dyan. Ang AKB, ako Bicol, mayaman Ang Team Can, pinipili. ako Bicol. Ang AKB, ako Bicol. Iriga City, siyempre, Camarines Sur area. Yaon dyan si Joey Sarsia. Ako Bicol. Na matita ang totoo. Wala to na, Jerome. Patangat-tanga doon tayo. Tagaro, naalanganin akong ang microphone ko bugsok. Okay, so siyempre dyan sa Kamson area tabi, sa Iriga,
sa radyo natin. Si Joey Sarsian, pag-iriba taman dyan. And ang team sa iba pa pang parte kan Bicol Region, sa Masbate and Catanduanes. May mga schedule man na programa. Ang Ako Bicol, Oragon Bicol program dyan sa nagkakapira mga radio station. So Bicol-wide, bilog na Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, pati na po dyan sa abroad. May mga viewers man palan kita na nagkapira dyan sa abroad. Kung sa'yo na bansa yan, mag-inform na lang po kita digdi sa tuyang programa. Medyo malipot-lipot naman ang panahon. Nagtaga-uran, nagtaga-habagat naman. Ingat-ingat lang tabi, lalong-lalo na dyan sa mga katugangan niya tong parasira. Ang mga katugangan tang parasira, yun ini ang pigtatakutan nal na ang habagat bigla sanang mina arangkada yan. Although na pabigla-bigla sana siya, minapundo man sana, pero dipisil na pag kita inabutan dyan sa lawod. Malangani so saro na taga Bangkirwan baga, inabot kan habagat, mala ito ta inanod, nakaabot dyan sa rapo-rapo. Kaya ingat-ingat tabi kita sa mga katugangan tang parasira. Taon-taon baka maka-istoryata, Nald, paki-check ang linya ni Congressman Garbin. Day ako nakatext warang kilod so cellphone ko Nald. Day palan ki naglo-load digdi sa baba. Day ako nakaload. Day ko na text si Congressman Garbin. Pig-try kong makontak naman sa sarong linya. Day pa nagasimbag. Baka busy lang tabi si Congressman Garbin. Ma-update ko ta kita. Kan mga bareta digdi po sa programa sa lado kan Ako Bicol. Para mientras, ano ining nabareta na si Attorney Bart Raico, ansaro sa mga midbid na abogado digdi sa Albay, aktibong abogado ini Nald, lalo sa mga ordinaryong tao diyan sa barangay na may mga pigampang na kaso. Ini si Attorney Bart Raico, saro ini sa aktibo na abogado, digdi po sa tuya sa Albay. Igwada ki death threat, inimag na si Bart, nag-i-star ini dyan sa Barangay 14. Yan na Jalikod. Negosyo man iyang kan pamilya ninda. Duman daw nako Nald, so bala. May bala, may mensahe, at saka may itom na tila. Grabe ade. Nagpapuo na naman ining mga duro-death threat na digdi sa tuya. Pero anyway, tabi, nasa linya na si Congressman Garbin. Tabi, ma-update kita kan mga informasyon hali po sa Ako Bicol. Congressman, good morning po, tabi. Good morning, all. Good morning sa gabos sa nag-aantabay ang PBND sa GB sa Bilog na Bicolancha. Okay na daw po. Pasensya na ta, dahil ako nakatext sa mo ta nawaran bigla kiload susaro kong cellphone digdi. Anyway, tabi, kung ano po ang mga latest ngonya na pigigibo kan Ako Bicol para po sa satuyang mga kababayan? Siyempre, ang padagos na aktibong partisipasyon siya duman sa Kongreso. Ongoing ang budget hearing, and then saro-saro kada ahensya kang gobyerno pinag-aatenderan ta. This will last
until first week of October. And we need to take this opportunity that we can participate, we can raise those issues, concern, tanganing sumihoras para sa Rihon Bicol de Malingawan. Opo, ano pong mga partikular na darakulang project or programa ang priority ta duman po sa budget hearing para po sa tuyang mga Bicolano? Priormente, ang sa tuyang core advocacy, which is health and education. And nakaulay ta, subagod na secretary, si Secretary Mercado of Department of Health to assure that the legacy hospital ng Pangulo will be funded and will be finished before the president ends his term. So yan, salud. Siyempre sa tuyang mga medical assistance and ito pang mga health facilities na pwede ikaag sa bilog na Rihon Bicol. Panduwa, siyempre sa edukasyon to make sure that the budget on education will have the biggest allocation, lalong-lalo na ang pagkonstruir ka mga classrooms. We have shortage in classrooms na padagos na pinagsusolusyonan kan sa tuyang gobyerno, and ini paluway-luway na nakakaagan ki solusyon as indigdi sa tuyang syudad, sa tuyang probinsya. Dakul na classrooms ang maarabot. By the way, Al, kaka-inaugurate pa lang ka itong Kamalig Community College na konsain so classrooms duman initiative kang ako Bicol Party List. And let me congratulate the local government of Kamalig, and of course the people of Kamalig for having this newly opened Kamalig Community College na konsain maserbi. Lalong-lalo na duman sa mga nagtitirios tang mga kaestudyantihan. Siyempre, Al, sa apisar kang salud, edukasyon, yaon itong pag-inguhata na maidarata sa mga tagtatao oportunidad sa livelihood, trabaho, livelihood trainings and programs. Ini padagos na sa tuyang sinusulong, we need more opportunities for employment, Al. Kasuhapon, hali kita sa munisipyo kang nito na konsin renibong mga konsekwentes na duman sa nito sa bilog na 15 barangay nag-undergo temporary work program. We all know, Al, na Bicol region has the highest unemployment rate. Yes. Talagang dapat sa tuyong mga leaders magtarabangan na maidarata ang mga oportunidad na mga araw kayo ni tanganing maski por paano mabawas-bawasan ang pagtios sa mga kababayan Bicolano. And we will continue to do so in coordination with the national government, pati naman sa mga leaders kan lambang, munisipyo, distrito, as in probinsya. Ini ang sa tuyang pinagtututukan, Al. Opo. Talking about nito tabi, kung isisingit ko lang, dakulong kitang feedback na naresibi dyan, ang reklamo dyan na haluyo na nindang gusto maresolbiran, iyo po ang supply kan kuryente na maluyahon. Well, tama, Al. Ongoing baga ang rehab. Talagang it will take time. Kasi hapon nga ni pag-abot ko duman, brownout, Al. Alagad sa rason na may linyang pinag-aayos. In the same way, na ngayon na September, so bangkerohan 10 MVA substation na ma-regulate ang voltahe dyan digdi sa sur na parte kan sa tuyang syudad. Sagkod naman sa nito, initabi ibibiding na kang Aleco as in mapuuna dyan ang trabaho. So this will make some changes pero syempre it will take time, Al. So aloy man ang proseso, alagad may solusyon na sa tuyang pinagigibo. Ayun, good news ini tabi. So forbidding na pala na yan this coming September na substation na yan. So ang budget dyan tabi kung parte kan 400 million na inot na release from national government or part na kan 800 million na expected pang download para po sa Aleco? Part na po kang phase 2. Phase 2. 800 million. Ayun. And kasabay dyan, so
substation sa Tabaco, Aha. sa Bakakay, pati duman sa West Coast area sa 3rd District, babaon man duman ng voltahe. So these are what we expect. Alagad, bako ini overnight, bako ini iridalian al. Opo. But the most important thing is there is a solution that is happening right now. And so ito pong phase 1, nakaalokar ito duman sa Ligao and Kulyat Substation? Well, tama al. Di kasahapon nga ni, pinag-follow up ta. So, Aleco, kasabay man so nagigibo kayo ng contractor na dapat ngayon na Agosto, dapat delivered na ito, ma-energize na. Ang sabi nila na Oktaba na naman to month of September. September. Oh, yun. Okay, so September pala na, no? Yan ang pigalat kan mga kababayan ta na update talagang reklamo talaga ang problema sa brownout. Bako lang sa 2nd District, lalong-lalo naman dyan sa 3rd District, Canalbay. Okay, so last topic na lang tabi kung anong update duman sa barangay NSK election ta nalilibungan ang paani ba akan mga informasyon kanitabi, Congressman? Aram mo, Al, kung hihilingon ta ang proseso asindalagan kambil na pag-fix kang term kan sa tuyang mga barangay and SK officials from 3 to 5 years, marikas ini duman sa House of Representatives and the Senate. Sa House of Representatives, ini pa namamayuhan karang no less than the majority leader, the son of the president, Sandro Marcos. Sa Senado naman, this was principally authored by sa tuyang kababayan, as in a presiding officer kang impeachment court, Senator Chis Escudero. So anong indikasyonal? If this is being pushed by the two leaders of the two chamber, the House and the Senate, dakula ang posibilidad al na wala talagang election na mangyayari ngayon na November 2, 2026, as in ini mapapag-Oktaba, November of 2028 na. So, alagad, as we speak, igwa manggararay na batas na nag-Oktaba kayo na. Yes. Para November 2. So, halatunta na lang, pero if you will ask me, being member of this 20th Congress, dakula ang posibilidad, na there will be an extension of this term of barangay and SK officials, and their term will be fixed from 3 to 5 years tabial. Bata so ibang kapitan da sa kaso ibang kagawad, pero may nakuta na kay Smile ngunyan, murusot na naman. Tandaan na lang nila pagbaldisan ni Dauro Aldaw. Kung so gawi-gawi tabial, nagbago. Dahil dapat bakusan na sa panahon ng election. Ano? Yes, dapat day 1 after election, that's the start of the campaign. Aragoninda ang Mayor kan Legazpi, pirming naka-smile. Yan, tama. Smile always. Ano? Okay. Si Mayor Hisham, ano? Talagang di mo mahiling na nakamurosot, pero nakaulok lang. Ano? Dawadagit na, naka-smile pa. Anyway, Tabi, Congressman, thank you so much sa mga update and mabuhay ka. Ingat, pirmi, Tabi. God bless. God bless and happy weekend, everyone. Alright. Ayan, okay. Mga tugang si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na hugot agaray at mga importanteng informasyon. Nagtatabang na po Digdi po sa programang Oragon Bicol. na makita ang totoong Naggatod sa tuya sa oras na ako Bicol ang sa 5 minutos na sana bago mag alas 9. Paano kaya Nald? Delikado talagang sa 2028 ang barangay election. Adi, sa kaso iske. Makandidato ka kuta Nald? Dahil na. Bata ngayon, dahil kikulugi pa yun, magkandidato. Ay, bata, so, iba na ang Kapitan Nald, pirmi na naman naka-smile. So, ibang kagawad. Kota. Ngunyan, mapo na naman mangisnab sa ibang barangay opisyal.
Ay, yan ang pigapon na fake. Uso mo niyan. Naldan mga fake. Ha? Kaya mag-ingat kita sa mga fake. Oh. Bata ko niyan baga, ansaro sa mga issue naman, Nald, duman sa national level, ining bareta na gusto na halion kan gobyerno ta, kan presidente ta, an Facebook. Pero ako, Nald, pabor ako, Nald, na halion an Facebook. Kung minsan, ining cellphone, Nald, naaabuso kan iba. Naaabuso kan iba. Manlain-lain na sa nabagaan yaon dyan na nagkakabara sa ta, manlain-lain na mga kalukuhan kan iba, na pigagamit ang cellphone sa mga daing kamugtakan, sa mga kademonyuhan. Dakulo nagkaburo naldadi, magpo na nauso yan na cellphone, dakulo nagkaburo hindi nga niya, sarosa ng example yan na barangay at saka sanggunian kabataan eleksyon. Kung pagkapara atom-atoman nindo dyan sa Facebook, mababasa ba ganindo ang mga manlain-lain na anggulo kan istorya. Dahil mo na masabutan kung arin ang totoo. Example na nga na ining so barangay at saka iska eleksyon. Dakulong ka dyan na mababasa, tuloy na po ang eleksyon sa barangay sa November 2. Yan so gibo-gibo ka ni ba? So mga patubod na tuloy na ngaya. Iya mananggad. Kung susunod doon taso Comelec, diretso na sa Nobyembre 2 ta. Malangan ay nakaarabot na bagayan sa Supreme Court na dahil na pwede i-postpone, Ronald, ang barangay at saka iske eleksyon. Turubudon man sa iba. Yan mga bareta na siring kayan. Ngunyan, yan baga, sabi ni Congressman Garbin, maski si Congressman Kaloy Luria, kansaro, na-interview man ni Pading Pio, ang pagtubod personal, Ronald, kan kadaklan o nagkakapira dyan sa Kongreso na dahil man malalawos ang eleksyon sa Nobyembre 2. Tayo nga ni propose bill na gibuho ng 5 years. Bago man extension, Nald. Bago man ang term extension duman sa November 2 eleksyon na nakatalaan gibuhon kan Comelec. Anpig sasabi duman sa proposed bill, Ronald, nagigibuho ng 5 years. If i-fix na sa 5 years ang termino kan mga barangay at saka SK officials. Kaya, technically, dahil man apektado ka atong Supreme Court decision na ito, Ronald. Personally, sabi ni Congressman Garbin, sa hiling niya, garo 2028 yan mangyayari. Ang nagbubusol sa Kongreso, dahil iba, so Congressman Nald, si Sandro Marcos, naaki kang presidente. Siyempre sa Kongreso, majority baga, pabor sa administrasyon mo niyan. Lalo naman sa Senado. Arang tamang padagos, naan mga senador ngunyan, majority, pabor sa administrasyon. Sabi nga ni
Congressman Kaloy, ka na-interview man kan saro, ni Pading Pio, na yaon na nga yan sa plenaryo an issue na yan. Hidalion nga yan. Paghalay dyan sa plenaryo, sabiyon sa kongreso yan, tutukaron kan mga congressman, then ma-elevate naman sa pigapon nindang bicameral. Sabiyon, magururo na so mga senador, dangan sa mga congressmen, then pag kung ano ang desisyon duman, maaginaan sa opisina sa kamot kang presidente para pirmahan Ronald. Ang hiling ka nagkapir ang mga congressmen ta na nakakasabot maray kan sitwasyon dyan sa laog ninda, majority kan mga kongresista, majority kan mga senador, mapabor Ronald duman sa 5 taon na termino kan mga barangay officials. Kaya mas nakula ang tsansa na daiman malalaos tabi ang barangay eleksyon ngunya na Nobyembre 2. Kaya rin yun ngunya, urog-mahon ngunya Ronald, so mga nakatukaw, so mga inconvent, ta-extended sinda in kaso sa 2028 pa. Mga October gayod ang eleksyon kayan. Mahinot pa nga ni so national and local election, Mayo baga, national and local election. Sa ibong kayan, Ronald, gigulo-guluhan man sa mga gusto ng magka-eleksyon sa barangay. Sa mga dagit kay kapitan, sa mga dagit kay kagawad, gigulo-guluhan. Grabe ang gulo-gulo. Dapat kaya magka-eleksyon na. Tangani kayang magkasaralaydahan na yan. Na mga kadagit nindang opisyal. Pero in fairness naman duman sa mga tul-tul man na barangay opisyal, may mga magayon na performance, mas maray na yan na ma-extend hanggang 5 years. Bako pabor, duman sa mga gusto naman magkarandidato, at saka siyempre kita personalmente taman na sa pagiling dyan sa barangay, kung maluya man ang barangay official ta, gusto ta na kutang saralidahan. Pero paano kayan? Paano kayan kung ang masusunod man garay ang Kongreso asin ang Senado? Pag pinirmahan iyan kang presidente, tapos na kita. Ara na. Pag pinirmahan ang kang presidente, daing eleksyon sa Nobyembre 2. Pero, on the other hand, so iba man na dahil nagtutubod sa hiro ngunyan kang Kongreso, asin kan Senado, di magkarampanya ka mo. Magkarampanya ka mo. Kung abonin na magpa-eleksyon, di appoint na lang lugod ang mga SK at barangay official. Biyo pa. Ini gusto naman ini na magkasarilidahan sa opisyal ninda. Gusto ka to magka-eleksyon na. Ano tabi ka mo? Kung ano ang sendong masasabi ka yan, gusto nindo magka-eleksyon na o extended gararay hanggang 2028. Mate, kung sa 28 pa, edi si iyo. Didi sa mo, dahil na maatab o banggi na minahali sa hall. Ngayon yan. Nasa sendo na sana yan. Kung ano ang sendong masasabi dyan sa mga nakatukaw nindong barangay official. Manayal, lawos ang eleksyon, ma-file ang mga tao sa Supreme Court. Saro manini man. File ka man sa Supreme Court. Diyan sa Supreme Court, sa mga kaso. Sa mga kaso sa mga katiwalian na mga paggastos kan pundo kan gobyerno, yan ang Supreme Court. Bata sige ng kampanya. Hindi man si Ate Balin. Ate Balin,
tawa na sa iba. Si Ate Bali na Imperial, nag-text naman. Mapit ako dyan sa iyo, Ate Balenta. May istorya naman kita, ade. Ha? Ayo. Yan tabi. Yan ay magpara-credit. Tao digdingani sa local nal naman ko dyan. Hindi sa Albay Baganal. Nailing mo naman dyan sa Facebook. Sige na naman bagan iriwal, ade. Sige na naman ang iriwal kan mga political update digdi sa Albay. Nadugay na. Ano pa sana yan? 2026 pa sana. 2028 pang eleksyon. 2026 pa sana. Sige nang iriwal dyan sa Facebook na. Ha? May mga rolinyada na tulos. May mga nag-aambisyon na digdi sa Legazpi. Pabuluan ako na indo si Mayor Siam Ismail, ugaring maray-ray man ang performance digdi sa Legazpi. Pabuluan ako na nindo. Dugay na. Kaya kita minsan nagkaka-baralangga, Donald, na ano daw yan, pag-abot sa politika, adi. Ang iba dyan, mga mga ambisyoso tulos. Ang iba, mga swapang sa posisyon. Pabiluan naman ng si Mayor Siam, 9 years man sana. Ano na? After 9 years, mag-aanap naman kita ki ibang mayor. Obligado na siya magbaba sa pwesto. Tanganin kung ano sa mga napo na programa, di matapos lamang sa laog ki 9 years, kung 3 terms. Tamarao to na, pinuunan mo sa programa, tapos pag ikatulong taon, salidahan mo naman. Paano kung mga marayman so pigibo? Kaya, dapat araw kita kayan, bako na kiri ditong tulos. Diyan sa barangay, so ibang barangay official, marayman ang performance. Pabirluho na ko na. Bako na grabe na ang kakiriditan. May mga line up na patingon niya na nagburo to adig di sa Albay. Sisiribot na tulos. Kung minsan, ang sisibot na sa mga alalay. Sa mga alalay, pigagatungan so mga boss ninda, tangani na ang sumada kayan, sindan makirinabang. Iyo? Tawanan ko na ki chance sa iba. Iyo? Tayo na kita masyado makakidit. Trabaho na ko na. Yung pigigibong ko niyan ka na kubikol. Sige sa naman ang trabaho. Nadangog nindo sa mga sinabi ni Congressman Garbin. Ngunyan, nag-uuroron duman sa Kongreso, manangod sa budget. Dapat, so Bicol, bako sana so Albay, bako sana so Legazpi, kundi ang bilog na Bicol region, magkinabang. Kaya, ang piginguan ngunyan, kanako Bicol, na masigurong matawan ki budget sa mga programang pangsalud. Saro ka yan o yan na legacy hospital na yan. Yan baga sa sa compound kan dating BRTTH, ngunyan Bicol Medical Center na. May dakulaon bagang building dyan. Yan tabian pigpapangarap ta digdi sa Albay. Masurti ang Albay ta yaon yan digdi itinugdok como iyo yan sa pigproponer kanako Bicol kay Tupa and napo na iyan o yan baga pigtutugdok na dyan sa may Ampangkan Bicol University. At least maging moderno lamang ang serbisyo ta pag-abot sa ospital. Naan magikinabang kayan bako sa Albay kundi ang bilog na Bicol region. Kadakol dyan ang mga pasyente na bako man mga tagadigdi sa Albay. May haraling Sorsogon,
may haraling Masbate, may haling Catanduanes. O yun, kadakla na pasyente dyan aros pirming pano ang Hospital Tadigdi. Ang dating BRTTH, ngunyan Bicol Medical Center na. Ano po? Kaya mas magayon kung may pagpadagos iyan na pangarap ta dyan. Na maging modernong hospital tabi. Iyan na pingamaot na yan. Kan sa tuyang mga local officials. Siyempre, yaon dyan katakod kayan ang mga medical assistants na pigtatao tabi sa tuyang mga kababayan. Iyo. Okay, ang oras tango niyan, alas 9:14 na, digdi sa programa. Ano pa? So, mga programang pang-edukasyon, nahiling tabaga, kadakol dyan na mga classrooms na. Piguturugdok. So, latest, kan sarong simana, inagurara na so Kamalig Community College. So, dyan yata hindi sa Salugan, kan Kamalig. Maswerte ang mga taga Kamalig, iguana kamo ki Community College. Makabawas-bawas na lamang dyan sa Bicol University at saka sa ibang mga pribadong kolehiyo digdi sa Legazpi and Daraga. Grabe na ang populasyon ta pagabot sa mga college students na digdi sa Daraga, Legazpi. Ngayon nga ning Bicol University, mapagalo na makalaog ang estudyante. Kadakol na mga requirements dyan sa Bicol University. Yun man ang problema sa BU, adi. Katata, masyadong nadidipisilan na ang mga estudyante sa mga requisitos dyan, adi. May problema ang BU sa garo na komersyal. Garo na private. Kung ano-anong mga bayadan dyan sa BU. Nadadangog taan feedback ayan sa mga magurang mismo. Kung ano-ano mga kontribusyon. Garo bako na pang gobyerno. Totoo nga na libre ang tuition na dyan sa BU. Pero gugulpiyon ka man sa mga project, mga miscellaneous, kung ano-ano. Pag-una nindo ang mga magurang dahil nadidipisilang kayan. Nakulong kitang agrangay na namamatingon yan. Hali sa mga magurang. Diyan sa mga estudyante kan Bicol University. Paano daw yan? Na mabawas-bawasan lamang ang gastos kan mga estudyante. Tagaro, nasusobrahan na. Pero grabe na ang mga aragadon dyan tabi sa Bicol University. Mga livelihood training program, sabi ni Congressman Garbin. Yo yan ang saro sa pag-initiate po ka na ko Bicol. Dahil ang Bicol ngunyan, alangkawon ang unemployment rate sabihon ang Bicol na pagkumang kita problemado sa sa resources. Yaon dyan ang mga naghahanap kitrabaho. Kulang ang oportunidad sa Bicol pag-abot sa trabaho. Bago man kita, ang Bicol, mga may gusto ba kita? Isa masabing ugakon kitang mga Bicolano. May gusto ba kita? Kundi, ang problema dahil ki oportunidad. Imagine mo so job fair na dyan sa ICR. Ribo. Ribonal ang nag-aanap ki trabaho. Kung sabiyon, ang pagtiyos tadig sa Bicol, bago man sa kaugakan. Kundi, kulang ki oportunidad. Tapos kaman nga pag-abot sa edukasyon, dakulong digdi ang graduado na. Kaya, nag-aanap na kitrabaho. Kundi, kulang nga ng oportunidad, kaya iba, napipirita na sana mag-abroad. Ano man nga makuha mo digdi?
graduado kang nurse, graduado kang education, ang solamenteng ma-applyan mo, Nald, ordinaryong empleyado. Kung di ka makalawag sa mga arogan sa mga law enforcer, sa police, sa army, BGMP, fireman, yung baga naldan usually piglalaugan kan mga nakakagraduar adi. Ilimitado man sana. Kung ano man sana na-akomodar ka iyan, nald. Maski nga ni sa DepEd, kadakol na ang graduadong pagka-maestro, maestra, dahil man kinakuko ang trabaho lalo sa gobyerno na. Kaya, minatsaraga dyan sa private. Kung ano man ang sweldo mo dyan sa private, dahil kapag security of tenure sa trabaho mo. Kaya, nakulo na naghahanap ki trabaho, digdi sa Bicol. Yan ang problema ta. Kaya, job opportunity. And pigdi-discarding yan kan mga local officials ta. Lalo ining mga congressmen, araw kay Congressman Garbin, ang pagkaparaisip ninda kung paano mabuksan ang mga negosyo digdi sa Bicol, tangani na parte yan kan makakatabang para mapababa ta ang unemployment rate na problema kan Bicol region. Kaya may mga training sinda, araw dyan sa Manito, ang sabi baga, nagkaigwa dyan ki training program, livelihood training program. So manungod sa Manito, naisingit ko baga kasubago, manungod sa sitwasyon kan kuryente dyan. Ano na yung kuryente tadi? Good AM lang, oran digdi sa Iriga. Sabi ni paring Joey Sarsia, maoran da naman sa Iriga. Ingat ka dyan, pare. Diyan sa Iriga City. Ano paring Joey, pabor ka man na haliw na ang Facebook. Haliw na ang cellphone. Magbarali kita naman sa love letter. Adinal, kampanahon. Love letter baga. Ngata nagkaburuay man kita kito. Love letters. Pag-alaw kayo ng Facebook mo niya, naabuso na talaga. Naroon daw man ito. Ano nangyari kan so mga estudyante na nanbaradil duman sa Tacloban, sa Kasasambuanga. Una-unaon nindo ito, na pangyayaring ito. Estudyante yan. Arakiunong pa. Ay mga daranang badil. Paano? Nahihiling ninda yan sa dyan sa cellphone, sa computer, sa mga violensya, sa mga krimen, napigigiribo dyan. Imagine mo, violensya, pigigiribo na sa ng kawat na, dyan sa mga kawat bagang nahihiling dyan sa cellphone, pag-una ninda, tama, ang nagkakaoro ko na ninda dyan, piga-ararog ninda. Piga-ararog. Kung ano ang nahiling ninda dyan, aarogon. Kaya pag-una ninda, kan kapwa estudyante, kalaban. Kalaban duman sa, nagkakarawat, sa kawat baga, may nag-iiriwal. Luway-luway na dudoktrina na, so isip kan aki, na pag-una ninda, tama ito. Kaya piga-arog ninda. Kaya ano nangyari? Diyan sa Tacloban sa Kasasambuanga. May nagbuwis nin buhay. Kung familia mo baga ito na nabiktima. Isus, Mario si Paday. Ano daw ang mamamatian mo kayan kung familia mo ang nabiktima?
Kaya, kung ilinguntan mga negatibong epekto kan cellphone, dapat talaga aliw na yan. Back to basic kita na. Mas maray itong kampanahon na daay kayan. Kaya ito nga kita, nagdadara kisundang. Pipagdara ba kita kisundang sa eskwelahan? Ikapadara kita kiutak. Pero pang-awan. O nga tata, dahi man kayo nagiriwal. Dahi magkipigtitigbas diyan sa laukan eskwelahan. Disiplinado kita kay ito. Kasi kulang kita ki-influensya kan mga arog kayo ningon yan sa social media. Grabe ang influensya ka ng social media. Unisa ng social media. Dahil ko masabutan na, kung nga tatapig apo din ng social media. Sino bunyag kaya na social media? Ngunyan lugod na, dakulo ng media. Maski so, tambay dyan sa barangay, media na nal. Mapagibo ki ID, dakulaon, madyan sa mga press conference, kan mga local official, media na. Social media ngayon. Social media. Mo maintindihanan. Kabuahan kan Pilipinas. Adi, si Baman, pig-recognize man ini. Mapost dyan sa Facebook na. Maski nga na si spelling, sarala. Social media na. Social media na yan. Pigtutubudan man ka, ba? Kaya baga, mag-iingat kita dyan sa cellphone. Baka kon piki, babasa ta. Yung nga ni example kasubago. Mag-iingat kita. Maski nga ni, bako sana mga aki. Pati nga ni so, iba na matured. Si iba man lang bako manggabos. Lilinaw ko, tabi Baka magkarog kita kay Nana Clear na Castro. Sabi Nana Clear na Castro, so iba nga yung teacher, dahil man tatao magturo. So interpretasyon man ka ba, gabos ng teacher. Revoke ba nga? Saan ito nagiriwal? Sa social media. Tapos iba nga na mga matured na, nabubuha naman sa Facebook. Basta sa namin na post. Basta sa namin na comment. Ang resulta, iriwal. Ma-comment sa ro. Ma-post sa ro. Ipopost kan sa ro. Kumakain kami sa ganito. sa mga masiram na pagkaon. Ipopost niya. Ipapaibog niya yan dyan sa Facebook. Ma-comment man sa ro. Tanay inggit man. Sana all. Diyan na yan, giriwal. Susaro man, so kung sisay, maski na sana pag uba kambado niya, napigapailing so ligot-ligot, kan sa iyang, mayon, ipopost yan. Garo baga so, pipabakal na so sa diri niya. For sale. Isus adi. Dakulo nagkaburo akan Facebook. Mag-iingat tabi kita sa Facebook. Takon minsan, ginagamit kan demonyo. Ang social media ang Facebook na mag-iingat kita. Bago tabi, dapat arogkaan. Kaya ako, kung ako personal, Ronald, na aputon, mas pabor ako, nalion ayan, mga kuanaan, mga cellphone na yan, mga Facebook na yan, mag-back to basic kita na. Maski sa radyo, dumang kita sa BHF Giraray. Mas maray mga nal, sa BHF. Maray ito.
Kaysa ko niya na mga cellphone, ha? Nakulong mo yan ng fake. Mag-iingat kita. Ha? Maring anita, ang tunay sana sa nahiling ko ngunyan, sa presenting ini, so tinapay. ni Congressman Lee na yao naman sa tubangan ko. Dilibira naman kita ni Congressman Lee kitinapay garden niya na si Ate Sally. Banyo lang. Ha? Banyo lang. Aw. Bata, ubos sa oras tao. Ay, nago. Si Ate Sally, yaon, minaabot pa sa si Ate Sally, 5 minutes sa sana ang programa ta. Pero okay lang, at least si Ate Sally ngunyan, pag-abot niya tabi, may baktot na mga tinapay garay kan garden niya. The best ini. Tunay ini, bako ini fake. Kaya, ini ang tumudan ta. Basta garden niya, tumubod kita. Tunay ini. Ate Sally, 5 minutes na natada sa to. Ay! Tala late ka. Sa ikaali ka. May pagalong ka pa. Good morning. Ako, sinanguna. DCGB. Sa DCGB at sa mga nakikinig sa DCGB at sa mga nanonood sa ating Facebook Salamat live. na sabi ni... Ano ini? Ni Ate Bale, nag-text. Nagulat ako. 9:30 na. 9:30 na baga? Ay, sorry. Ano kasi, Tito Al, nag-start galing ako ng Radyo Oragon. Nag-start kaya kami ni kapatid na Rod Perez. Alas 8. Sabi ko, may 1 hour tayo kasi dapat 7 bagayan, 7 to 8. Nakaka 7:30 kami. Na-traffic daw siya. Grabing traffic dito. Na-late si super late. SM Road. Opo. Ngunyan. Sabi ko, sige. Tapos marami pa kasing nagme-message yung topic mo baga about sa ni Kong Pido. Sinagot mo na ito ni Papa Rod. In-explain niya. So sa Supreme Court na ruling. Pinasabot niya sa mga listeners kasi may nagme-message sa kanya. So natagalan kami duman hanggang sa nakita ko 9:50. 9:15 sabi ko lilipat pa ako ng DCGB. Oo. Anyway, nagbiyahe ka pa. Nagbiyahe pa ako tapos wiwing na talaga ako. Ma-extend Extend lang tayo ng konti kasi ko lang pasalamatan ta lang po ang gardenia dito sa tinapay nila para to sa inyo. Pasalamat sa kuya dyan. So, bala ka na po. So, kung gusto mo, sa imo na yan, gabos. Ganyan pa lang, thank you kay Sir Henry kasi maabot kaya sinda yung PR team ninda sa September 11. PR team ng Gardenia. Sabi ko, to pay back sa inyo, wag ka nang sabi ko dun sa PR, wag ka nang mamroblema kasi ang Ako Bicol naman is sina Congressman Pido and Congressman Jan Chan. Tumatanaw yan ng alam mo yon yung grateful kami sa mga tutulong po ng Gardenia. Sa mga, lalo na pag may medical mission, feeding program, iisipin mo, Tito Al, regular yan na nagbibigay sila ng tinapay para sa feeding program sa BRHMC. Kahit nga, hindi namin alam kung ilan ang ibibigay ngayon or sa susunod, at least yung mga senior citizen doon, mga buntis, kahit pa paano, yun yung mabibigyan. Pero dapat first come, first serve. Kasi ang nangyari po, natatawa ako kasi sabi ng feeding team na Rio Baby ni Miss J. Ann, may mga nagpapareserve na. Sinabihan daw sila na, tandaan mo nga ma'am ang pandok ko. Kasi sa susunod ngayong feeding nindo, ako nga ang tawan mo, hindi pwede kami mag-reserve. Kasi kung sino lang po ang nandoon, yun ay po yung bibigyan. Hindi po namimili ang Ako Bicol Party List. Siyempre, kung sino po yung maaabutan, yun hanggang dun lang po tayo. No reservation. Kasi ayaw din po namin na sasama ang loob nyo, sasama ang loob ng iba. So, actual sa nangyari. Opo. Tsaka, maging grateful na lang po tayo kung ano yung dumating sa atin. Ang importante po, meron kayong napakasarap na lugaw. Lugaw at tinapay. Opo, yung goto, 'di ba? Goto. Na may itlog, 'di ba? May itlog kompleto po na Ricardo. May manok. Itlog lang, walang talong. Walang talong 'yon kasi hindi man masarap ang talong sa lugaw.
Mas maganda ang kombinasyon ng itlog at talong. Sa kung may fried rice, Tito Al. Oo. Alam, mga kalitap-tap, ganon. Alam mo yun, yung nandun yung pagmamahal at Importante pag-aaruga ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan, especially yung mga nandyan po sa BRHMC na nasa hospital, mga nagbabantay. Alam mo yung puyat, yung pagod, na nare-recognize po yan ng Ako Bicol, ng ating mga congressman. Ngayon po, kahapon, Tito Al, nasama nito po si Kong Pido. Oo, sinabi niya. Para sa orientation, di ba? Sama nito. So, livelihood nasa training. 1,000 plus. And magkakaroon po kami ng schedule sa September 4 sa Sangay, Camarines Sur, Layo. for medical mission. So, ngayon pa lang po, Tito Al, pasalamatan na natin ang mayor. Kasi sa Sangay. Kasi Tito Al, nung nakipag-coordinate po yung mga yung ating mga coordinator sa katauhan po ni Bong Magtanong, kaya Tito Al, wag kang mahihiyang magtanong. Dahil may Bong Magtanong si Ako Bicol Party List, at nandun din po si Sir Felix Jr. del Castillo, at ngayon pa lang po nagpapasalamat na po kami kay Mayor John Vincent Jovi B. Pentevella ng Sangay Camarines Sur dahil napaunlakan niya na magamit po ang kanilang Sangay Sports Complex, Barangay San Antonio, Sangay, Camarines Sur. At sila na rin po ang magpo-provide ng tables and chairs para sa gagamitin sa venue, para sa medical services. At sila na rin po ang magpapakain sa 100 katao para sa lahat po ng staff, mga volunteers, medical team, yung sa loob ng sa medical mission. At syempre magde-deploy din po sila ng kanilang mga nurses, doctors, yung kanilang mga BHW, tanod, yung PNP, BFP, kung yung mga agencies po na nasa munisipyo. Kaya thank you so much po, at meron po tayong 300 na target beneficiaries for the medical mission. O sabi ni Flord J. Naval Medina na nakikinig po siya. Currently listening po, ate. Thank you. Ayan, thank you so much. Kay City Hall, maraming nakikinig din, mga taga City Hall. Opo, kasama ko to si May hinahanap pala dyan sa City Hall ang civil service. Na empleyado may hinahanap. Sino? Si Ray. Sino po? Kasi si Ray, siya yung nag-beat ng last Monday sa Apo. ceremony. Hawak niya ang beat. Nagsariling beat. Nagsariling beat. Sariling mo video ni Ray. So, sa din niyang beat. May mga pangkumpag so. Lubang ginera. Hanapon mo sa video. May video ba? Kapag una niya kayo, tatawan siya ni Mayor Richamke Dusmil. Bakit kapag Kasi last Monday, namigay si Mayor. Yung isang empleyada, the best. Tuom niya panunumpa ng script. So binigyan siya ni Mayor. Binigyan siya ng 2,000. Wow, cute naman. Nung Lunes, si Ray siya nag-beat. Hawak niyang beat, sumay mga ganon. At kung nakita mo, tawa yung taga-City Hall. Ang problema, wala si Mayor, wala siyang 2,000. Di ba, ulitin niya na lang sa Monday ulit. Kaya ang holiday baga Tito Al, holiday sa Monday. Ayan. Bati uman po kami. Sino? Si Rochelle ito. Si Rochelle Armenia. Si mama niya. Pati si mama niya. Sabihin mo si mama ni Rochelle, lagi naman nakikinig to si Rochelle. Kahit nga tulog, nakikinig pa din siya. Hello sa mga taga FBC headed by Kuya Eddie, si Freddy Cipres. Kaya Tito Al, pagka ikaw ay magpapacover ng yung KBL, Kasal Bunyag. sa FBC po kayo. Di ba nakita mo na yung dahil man ako pinagpa-cover sa kasal. Sa Bunyag. Dahil naman akong Bunyag. Sa mga aki mo, mga apo mo. Lalo sa lubong. Sa kapitbahay yun, so kakilala mo. Basta pag any occasion, Tito Al. Basta any occasion, Tito Al. Pirang minutes pa Tay Baldo. Warningan mo kami. Yan na si News Director. Andyan na ba?
Gari wara ade. Bakit? Gari live si, ano? Nag-leave. Oo. Sino papalit sa kanya? Wala pa siguro. Wala pa. Uy, Tito Al, na banggit na rin naman, di ba ni Kong yung sa Kamalig, di ba? Nagkaroon ng, so Community nabanggit college. na yun. Nakover ni Jimmy yun? Hindi ko kayo na-monitor kasi nga, nag-overtime nga kami. Oo. Kaya Ayos man ang Kamalig, may community college sa Oo. Tapos isang pa lang sila course, Tito Al. Sa construction. Construction? Sa construction po. Test na, under test na? Or? Hindi po, 4-year course po 4-year siya. course? Opo. Construction? Opo, 4-year course. Meron po. Eto, sandali lang. Tingnan natin kung ano yung course na inaano nila, ha? Kaya ko lang nadangog yan. Sa construction, iguan nag-course. Meron na po sila. Bachelor of ano din yun. Sandali lang, Tito Al. Kasi hanapin natin. Yeah. Ito po. Bachelor of Engineering Technology, major in construction. Engineering Technology. Ayan, yan po ang yan pa lang 120 students. Yun lang, isa pa lang. Walang bagay na. Kasi sabi ni Mayor Tito Al, based dun sa survey nila, yun ang lumalabas na gusto ng mga taga-Kamalig ang ganong kurso. Kaya hindi rin sila magkakaroon ng conflict sa Daraga community, di ba? Tapos yung Ligao community. Kasi medyo, ang Kamalig baga, malapit man sa Salvacion. So, maganda yan kasi sila lang din mismo. Tapos, ang ganda baga, Tito Al, nakita mo? Kasi nandun hindi ako. pa ako nakapunta. Ang ganda, ang lawak, Tito Al. Ang daming mga bagong building. Nasag-attend kami kasi Filipinian and Barong Tagalog baga. Nakakatawa kasi ulit-ulit sila sa akin lumalapit. Tapos gusto nila ako sabitan ng day. Sabi ko, hindi pa ako. Sabi ko si Baka si napagkamalang Fido. kang si... Kasi Filipinian na baga. Baka napagkamalang kang si Vice Governor Diday. Hindi man. Alayo man. Kasi tinanong akong agency. Sabi ko, po ma'am, sa ako Bicol, inantay ko lang si Kong Pido. Kaya lang, pabalik-balik baga sila, Tito Al. Ayan. Anyway, ma-replay pala kan boses kan kapatid. po. Anyway po, Tito Al, sabay din, tentative schedule din sa sa September 4, yung aming Pajak Asenso sa Milaor and Gainsa. Pero this is tentative. So, wala pa siyang final. Mapa-final namin siya by next week. Depende po yan sa 6-in-1 Corporation. Pero nag-heads up na po ako sa LGU na magkakaroon. Just in case lang. So, pag okay na, isi-send ko po ang communication letter on September 1 para ma-final na po. Pero kung hindi, after siguro end of September na kasi isasabay na rin natin yung Naga City. Pero magkakaroon po kami ng orientation and seminar for the Pajak Asenso for the 10 beneficiaries ng LGU Naga September 3. That's on Thursday from 8 a.m. to 5 p.m. po, Tito Al. So, regarding operational mindset and yung kanilang contract. So, yun yung magiging topic natin. Anyway, Tito Al, dahil late ako, maraming salamat pa din po sa lahat ng mga nag-aantabay sa Ako Bicol Party List sa programa pong Oragon Bicol. Tito Al, heads up lang po kita. Sige. By September 12, bigyan nating daan ang PR team ng Gardenia para makapag-promote sila ng kanilang product, itong ang tinapay, and then magdadala pa rin po sila ng tinapay para sa inyo dito. So ito na, advance ko na lang problem. po. Okay. So thank you so much. Paki-follow po ang page ng Ako Bicol Party List. Sabay niyo na po si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. and Congressman Jan Chan. At syempre, si Alitaptap, Firefly Winter and Firefly Winter Alitaptap. Sa pangalan ng ating mga congressman, si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. and Congressman Jan Almario Chan. Ito po ang inyong lingkod, Sally Constante Lusas. Oy, happy birthday pala. Belated kay Sis Love Padua Aguilar and kay Alice Barsaga. And sa aming HR si Jayan Tero, nag-birthday sila this August. Si Alice 26 kahapon. And sorry, hindi ko nabati last time. Ito po ang inyong likod, Sally Constante Luces, aka Firefly Winter, Ako Bicol Party List. Tabang na, kasurog pa sa pangaran man ni Minamadali. AJ Bremen, sa muyang bagong IT, at saka si Jerome, yaman pa si Jerome, Martinez, si Ronald Baldo, inuman pa sa indong amigo, Al Armario, thank you.
Baba. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon, Mabalos. Ako Bicol.